Je suis d'un naturel à qui la résistance renforce le désir, l'espoir et la constance. Théophile de Viau, 1590-1626. Et cependant, poursuis, ô poète, poursuis ton désir effréné de l'idéal. Cherche, à travers des douleurs infinies, à atteindre ce fantôme aux 1000 couleurs qui fut incessamment devant toi. Dut ton cœur se briser, dut ta vie s'éteindre, dut ton dernier soupir s'exhaler au moment où ta main le touchera. Alexandre Dumas, 1802-1870. Bric-à-brac. Ah, ce désir d'aimer qui passe dans ton rire. C'est pour cela qu'un grand frisson saisit mon cœur. Dès que je te regarde, je ne peux plus parler. Sappho de Lesbos, 7e siècle et 6e siècle avant Jésus-Christ. Votre œil se fixe sur un arbre harmonieux, courbé par le vent. Dans quelques secondes, ce qui ne serait dans le cerveau d'un poète qu'une comparaison fort naturelle, deviendra dans le vôtre une réalité. Vous prêtez d'abord à l'arbre vos passions, vos désirs, ou votre mélancolie. Ces gémissements et ces oscillations deviennent les vôtres, et bientôt, vous êtes l'arbre. De même, l'oiseau qui plane au fond de l'azur représente d'abord l'immortelle envie de planer au-dessus des choses humaines. Mais déjà, vous êtes l'oiseau lui-même. Charles Baudelaire, Le théâtre de Séraphin. Petit poème en prose, 1868. Le bonheur n'existe pas. Seul existe le désir d'y parvenir. Anton Tchekhov. Anton Tchekhov. La mouette. La mouette. Nu dans le soleil, et si près d'être à jamais sauvé. C'est le réveil d'une chair pour qui la lumière, la joie ne peuvent être encore que d'intermittents miracles. René Crevel, 1900-1935. Mon corps et moi. Moment délicieux, où nos baisers de flammes mollement égarés se cherchent pour finir, où de douces fureurs s'emparant de notre âme laissent un libre cours au bizarre désir. Évariste de Parny, 1553-1814. Poésie érotique. Enfin, ma chère Éléonore, tu l'as connu, ce péché si charmant que tu craignais, même en le désirant. En le goûtant, tu le craignais encore. Eh bien, dis-moi, qu'a-t-il donc d'effrayant? Que laisse-t-il après lui dans ton âme? Un léger trouble? Un tendre souvenir? L'étonnement de sa nouvelle flamme? Un doux regret? Et surtout, un désir? Poète inconnu. C'est assez,
que d'être. Madame de Lafayette. Lettre à Madame de Sablé, 1665. Un lundi fut le jour de la grande journée que l'amour me livra. Ce jour, il fut vainqueur. Ce jour, il se fit maître et tyran de mon cœur. Du fil de ce jour pend toute ma destinée. Étienne de la Boétie, 1530-1563. Nos affections s'emportent au-delà de nous. Michel de Montaigne, 1533-1592. Croissé, vendredi 16 septembre 1853, minuit. N'importe. Mourons dans la neige, périssons dans la blanche douleur de notre désir. Au murmure des torrents de l'esprit et la figure tournée vers le soleil. Gustave Flaubert, 1821-1880. Lettre à Louise Collet.